Puniki wénten malih kasinahang ring indik puja Kalapati punika kasinahangipun. Sadwaja. Yogya pinutur. Ring indik puja Kalapatiné punika kapatutang mangda natah untuné sané nemnem punika wiakti. Mungguing untuné sané patut kapandes punika, bacakannyané inggih punika papat mungguing untu sri wastannyané, malih kekalih untu siung punika wastannyané. Ika sarwa kawon. Napi mawinan kapatutang mangda mandes santukan untuné sané nemnem, sané durung katatah punika kantun-kantun kagenahin riantuk sarwa malané. Pawakané. Samaliha kantun kasinahang, kasusupin riantuk sarwa buta kalané wiakti. Paragané sarwa letun. Maka cutetnyané sadurung ngamargiang upacara petatahan punika kantun kasinahang katongosin riantuk sarwa letehe. Ngardi pajagatan. Pastika pisan sampun pacang ngardinin kapetengan kawéntenan iriki ring jagaté. Pangrubedan. maosang karubéda olih panguésan ipun I Sadripu Yakti. Yan sampun ika ginanten. Inggih, yén sampun raris sida antuk ngamarginin puja kala patiné ring sajeroning raris natah untuné sané nemnem punika. Pancendriya pada ngayun. Sampun wiakti kasinahang, i panca indria punika usan-usan ngawisa ring raga puniki. Sama Napi malih sané kaucap mesehé sané nemnem punika sampun kasinahang ipun pacang kasor. Rasa. Kasor. Inggih risampuné raris makasami meseh-mesehé ring raga, prasida antuk ngasorang. Tutut ngayuh tan ngarubéda. Nénten malih raris pacang prasida ipun ngrubéda ngoda ragané suang-suang. Marma. Sampun pastika pisan kasinahang kauripane riki ring jagate pacang mamanggih sane mawasta kasutreptian.